Listo, mi gente, este mole de pavo ya nos quedó listo. Y se la ponemos a nuestra pierna de guajolote. Estos son los ingredientes que vamos a necesitar. Por aquí tengo un pavo de 16 libras, una cebolla grande, 6 ajos grandes, 10 nueces, 10 almendras, unas ramitas de canela, 2 cuadritos de chocolate, 10 pimientas gordas, 5 pimientas flacas, 5 clavitos de olor, una cucharadita sopera de comino, 2 cucharaditas soperas de semillitas de calabaza, 3 cucharaditas soperas de ajonjolí, 8 galletitas de sal, 10 chilitos California, 5 chiles anchos, 10 chilitos de árbol para que pique bonito, mi gente. Salecita al gusto y mantequita para freír. Vamos a empezar. Aquí tenemos nuestro turkey, nuestro pavo bien lavadito. Vamos a empezarlo a cortar muy bien, mi gente, para llevarlo a cocer. Ahí está, la primer piernita. Vamos así a cortarlo bien en puras piezas. Hijo de maíz, miren nomás qué ala tan grande. Grandota la ala, miren. Hijos del maíz, miren nomás qué pechugota tan grande tiene este pavo. Aquí sí que vamos a alcanzar todos. Vénganse al mole que voy a rifar una chiva. A ver quién se la gana. Miren, vamos a cortar esta pechuga en unos 4 pedazos. Están grandísimas, mi gente, miren. Una olla de agua caliente, vamos a ponerle media cebolla, 3 ajos grandes y media cucharadita de cominos. Vamos a ponerle una cucharada grande de sal. Recuerden, mi gente, el pavo necesita mucha sal. Y empezó a hervir nuestra agüita. Vamos a poner ahora sí a cocer nuestro pavo. Va para adentro la primer piernita. La ala, miren qué tal están las alas, mi gente, grandísimas. La mollejita, vamos a ponerlo a cocer todo, mi gente. Que este pavo nos quede bien cocidito. Vamos a taparlo muy bien. Bien tapadito, mi gente, vamos a dejarlo cocer. En lo que se nos está cociendo ya nuestro guajolote, mi gente, vamos a limpiar muy bien los chiles. Vamos a sacarle bien todas las semillitas. Ahí está, mi gente, bien limpiecitos los chilitos anchos, los chilitos California y los chilitos de árbol. Chilito guajillo, pues ya bien limpiecitos. Vamos a reservar aquí también las semillitas porque también las vamos a necesitar. Vamos a ponerle un chorrito de manteca a nuestra cazuelita de barro para empezar a dorar todos estos chiles. Nuestra cazuelita de barro bien calientita, vamos a ponerle un chorrito de mantequita. Ya está calientita la manteca, vamos a empezar a dorar nuestros chilitos. Vamos a cuidarlos muy bien, que no se nos vaya a quemar. Nada más en lo que empiezan a agarrar un colorcito doradito, van para afuera. Porque si dejamos de quemar los chiles, mi gente, este mole nos va a quedar amargo. Y queremos que nos quede un mole delicioso para disfrutarlo este fin de año con nuestra familia. En nuestra reunión que vamos a volver a hacer otra vez. Una buena alumbrada, una buena cena. A gusto, mi gente. Vamos a dorar bien estos chilitos. Ya están bien doraditos, mi gente. Ahora sí vamos a sacarlos. Los vamos poniendo en nuestro platito de barro para remojarlos con el mismo caldito de nuestro pavo. Vamos a seguir dorando todos los chiles aquí, mi gente. Desde que empiezo uno a dorar los chilitos, mi gente, se sabe que va a ser un mole. Sueltan un olor bonito a chilito doradito. Así deben de quedar, miren. Un doradito claro, para que nos quede bueno. Ahí está, mi gente. Ya terminé de dorar bien todos los chilitos. Vamos a ponerle un chorro del caldito del pavo que estamos cociendo. Miren, mi gente, ya destapé la olla de turkey. ¿Cómo va? Nuestro guajolote ya va bien cocidito. Vamos a sacarle una tacita de caldo. Le sacamos un buen cucharoncito del caldito. Y se lo ponemos aquí a los chilitos para que se remojen bonito, mi gente. Vamos a echarles más caldo. Ahí está, mi gente. Vamos a dejarlo remojando muy bien aquí con el caldito. Para que este molecito nos quede bueno. Con el caldito del pavo va a quedar más sabroso. Vamos a seguir dorando todo lo más que nos falta.
Vamos a dorar la cebollita, los 3 ajos grandes. Bien doraditos los ajos de la cebolla van para afuera. Vamos a irlos poniendo aquí en el platito de los chiles también. Ahora vamos a dorar bien todas las semillitas que les quitamos a los chiles. Las nueces y las almendras, las pimientas gordas, las flacas y los cominos, las semillitas de calabaza, las 2 cucharaditas de ajonjolí y la canelita. Y vamos a removerle muy bien, mi gente, para que no se nos vaya a quemar. Una tostadita ligera y van para afuera. Miren qué bonito huele, mi gente. La nuez tostándose con la canelita, las almendras, el comino, ajonjolí, todo, no, hombre. Huele bonito. Ahora sí, mi gente, ya todo está bien doradito. Vamos a ponerle todo lo que tenemos aquí en este platito. Le agregamos la media barrita de chocolate y las galletitas saladas también. Ahora sí, mi gente, todo está listo para llevarlos a remoler muy bien. Ahora sí, mi gente, vamos a llevar a moler bien todos estos ingredientes para preparar este mole delicioso. Un buen chorrito de caldo. Ahora sí, vamos a darle una buena molida, mi gente. Aquí tengo mi cazuela de barro calentando. Vamos a ponerle un buen chorro de manteca. Va para adentro un buen chorrito de manteca para freír nuestro molecito. Bien molidito todos nuestros chilitos, mi gente. Ahora sí, va para adentro. La manteca está bien calientita. Vamos a ponerle de poquito para que se empiece a freír muy bien. Ahorita que empiece a hervir la mantequita, le seguimos poniendo más molecito. No dejen de mover, mi gente, para que no se les vaya a pegar. Ya está empezando a hervir, haciendo burbujitas. Vamos a seguirle poniendo más molecito. Que toda la mantequita empiece a freír muy bien toda esta pastita que estamos poniendo aquí. Este mole huele, mi gente, que quedó bien picosito, así como me gusta, porque un mole así picosito, dulcecito por el chocolate, sí que agarra buen sabor. Bien suavecito que está, todo bien recocidito ya. Vamos a sacar un cucharoncito de caldo para ponérselo al vaso de la licuadora para enjuagarlo. Para quitarle bien todo el molecito que le quedó en el vaso de la licuadora. Vamos a ponérselo aquí también este caldito. Y seguimos moviéndole aquí, mi gente. Hijos del maíz, así de buenísimo va quedando nuestro molecito, miren. Vamos a seguirle moviendo aquí hasta que espese. Y si necesita que le pongamos un poquito más de caldito, le vamos a agregar unas cucharaditas de caldito. A ver, mi gente, platíquenme, dejen por aquí en los comentarios qué es lo que van a preparar para cena, para fin de año. Porque yo les estoy compartiendo esta receta de mole, esperando que sí les guste y la preparen para este día de fin de año. Igual también preparé un pozole rojo. Un pozolito con maíz morado y costillita de puerco, que está también buenísimo, para echarnos nuestro buen platito de pozolito. Ahí platicando, calentándonos en la alumbradita, a gusto. Aquí los quiero leer en los comentarios, mi gente, a ver cómo van a celebrar, qué van a preparar de cena. Y para tomar, mi gente, tenemos un ponchecito que preparé, un ponche de frutas también, que ya también por aquí les compartí mi receta, cómo es que lo preparo. Para calentarlo toda la noche también ahí, tomando nuestro ponchecito. Bueno, pues este molecito está a punto de estar, mi gente. Vamos a esperar que empiece a hervir y va a quedar listo. Vamos a ponerle salecita también. Le ponemos salecita al gusto y le damos una buena removidita. En lo que le estamos moviendo aquí al molecito, mi gente, quiero agradecerles por haber estado conmigo todo el año mirando mis videos. Les agradezco y los invito a que el año que viene me sigan apoyando, mirando mis videos, y ya que los terminen de mirar, los comparten con su familia, con sus amigos. Ayúdenme para que los videos de la comanjita tengan más vistas, porque yo, mi gente, con todo mi gusto les estoy compartiendo mis recetas, esperando que les guste. Y gracias por haber estado este año 24 conmigo, y los espero por aquí el año 2025.
Que sigamos juntos todo el año, compartiéndoles por aquí mis recetitas y ustedes dejándome sus comentarios y regalándome me gusta. Gracias, mi gente. Empezando a hervir este mole, mi gente. Está bien espesito. Yo creo que le voy a poner un cucharoncito de caldito del pavo. Vamos a agarrar más caldito para ponérselo a nuestro molecito, que quede un poquito más ralito. Le agregué lo de 5 cucharoncitos de caldito, mi gente. A mí me gusta que quede un poquito más ralito, no tan espeso, pero ahí le van a ir ustedes tanteando a su gusto. Si les gusta más espesito, le ponen menos caldito. Este mole está a punto de estar. Vamos a esperar nada más que empiece a hervir y listo. Echa por allá mi raza, mi gente, que ya están sacando los palitos, la madera para empezar a hacer la buena alumbrada. Ahorita ponemos nuestra bocina, escuchando música, cenando un buen molecito de pavo. Y después echamos una buena bailadita para que se baje. Que se nos baje este curuco. Y más al ratito a disfrutar un buen platito de pozole. Pozolito de maíz morado con costillitas de cerdo, que está buenísimo, gente. Por aquí en mi canal ya tengo más de 200 recetas clásicas mexicanas, mi gente, para que vayan y los miren. Muchas recetas buenas que tengo. Gracias a las personas que me apoyan mirándolos y compartiendo los videos. Listo, mi gente, este mole de pavo ya nos quedó listo. Les voy a dar un punto para que vean cuando el mole ya está bien cocinadito. Van a mirar que la grasita ya se le subió por arriba. Ya está bien listo nuestro. Cuando ven que la grasita ya está por encima, es que ya está listo nuestro mole. Bien cocidito que está ya. Acá, mi gente, ya tengo lista un arrocito estilo Michoacán. Que ya por aquí también ya les compartí el video, para que vayan y lo miran cómo preparo yo este delicioso arrocito, miren. Vamos a servirnos ahora sí nuestro buen platito. Por aquí tengo mi platito de barro. Vamos a agarrar una buena cucharadita de arroz y va para nuestro platito. Vamos a servirnos la piernita de nuestro guajolote. Ya sea, mi gente, que se sirvan de pieza así, o lo pongan todo enchiladito en la cazuela. Listo nuestro molecito para servirnos nuestra buena cucharadita. Así pueden mirar, mi gente, cómo la grasita se le separa. Es porque el mole ya está bien cocinadito, bien cocidito. Vamos a agarrarnos una buena cucharadita. Hijos del maíz, este mole sí que quedó bueno. Y se la ponemos a nuestra pierna de guajolote. ¿A poco no se les antoja? Nos servimos otra buena cucharadita. Y va para nuestro platito. Miren, un arrocito calientito recién hecho, nuestro molecito con nuestro pavo. Hijos del maíz, sí que nos va a ir bien. Vámonos a probar a ver qué tal nos quedó. Ahora, mi gente, vamos a agarrar todas las piezas del pavo y lo vamos a acomodar en nuestra cazuelita. Ahí va la pechuguita para adentro. La alita también. Bien cosita que está la carnita, mi gente. Hijos del maíz, ¿cómo no vamos a acabar bien este fin de año? ¿Cómo no nos la vamos a pasar bonito este último día del año? Agradecidos por todo lo que tenemos. Y agradecidos por la comida, por la casa, por nuestra familia, por todo, mi gente. Y ahora miren, un buen taquito de mole. Mole de pavo, de turqui, de guajolote o de curuco, como lo conocen ustedes, mi gente. Este molecito sí que quedó para chuparnos los dedos. Miren, nuestro platito ya está bien servidito por aquí. Ya no aguanto las ganas de ir a probar. Así nos quedó este molecito, mi gente. Prepárenlo para que coman a gusto con su familia. Oigan, hasta el gallo les está deseando feliz año nuevo, mi gente. ¿Sí lo pueden escuchar? O creo que ya se dio cuenta que ya estuvo acá el primo hermano hecho el bole. Nuestro platito servidito y nuestra cazuelita hirviendo ahí.
Listo, vámonos ahora sí a probar. Hijos del maíz, este molecito huele buenísimo. Miren, quedó la carnita bien suavecita, bien cocidita. Hijos del maíz, ya se me hizo agua a la boca. Está buenísimo, gente. Vamos a agarrarle con un pedacito de tortilla. Un buen pedacito de carnita. Aunque nos embarremos los dedos. Y va para adentro. Está buenísimo. Vamos a agarrar una buena cucharadita de arroz con molecito. Delicioso. Buenísimo que queda este mole, mi gente. Está, mi gente, picosito, dulcecito, la carnita bien suavecita. Quedó buenísimo. Bueno, mi gente, pues ya después de haber probado ese delicioso pavo que preparamos, espero les haya gustado mi receta. Yo quiero agradecerles por haber estado conmigo todo este año 2024. Gracias a las personas que me regalaron me gusta, los que comparten los videos, los que ya se suscribieron, gracias. Y los invito a los que no se han suscrito, que se suscriban a mi canal y que activen la campanita para cada domingo que sea un video nuevo, YouTube les notifique que hay un video nuevo en La Comanjita. Y quiero desearles, mi gente, que este año 2025 que venga cargadito de muchas bendiciones para ustedes y toda su familia. Bueno, mi gente, pues yo por aquí me voy a quedar disfrutando de mi mole de guajolote, comiéndome mis uvas y una copita para celebrar el año 2025, que nos traiga muchas bendiciones y muchas cosas buenas. Gracias, mi gente. Saludos y bendiciones de parte de La Comanjita de Michoacán. Por aquí los espero el 2025 con una nueva receta. Les deseo lo mejor. Un abrazo aparte de su amiga La Comanjita. La Comanjita de Michoacán. Gracias, mi gente. Que la pasen bonito con su familia.